Hello everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today I'm going to show you how to make shrimp fried rice. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបធ្វើបាយឆាបង្គា Prepare the rice. រៀបចំបាយ 2 cups of jasmine rice. អង្ករផ្កាម្លិះ2កែវ Rinse the rice at least 3 times in cold water to remove the starch. លាងអង្ករក្នុងទឹកត្រជាក់3ដងដើម្បីឲ្យស្អាត Pour out all the water. ចាក់ទឹកចេញឲ្យអស់ Pour the water at mark water line, which is 2 cups for this rice cooker. ចាក់ទឹក2កែវកន្លែងខ្សែវាស់នឹង Set the cook time according to your rice cooker. ចុចភ្លើងដើម្បីចម្អិនបាយ It's ready. បាយឆ្អិនហើយបងប្អូន Fluff the rice so they don't stick together. យកវាជួយបាយកុំឲ្យជាប់ Leave in the fridge so the rice grains can firm up faster when it cools down. ដាក់ចូលទូធ្វើបាយឲ្យរឹងឲ្យត្រជាក់ Let's check back in 4 hours. ចាប់មកមើលវិញក្នុង4ម៉ោង Prepare the other ingredients. រៀបចំគ្រឿងក្រៅផ្សេង 5 sticks of Chinese sausage. សាច់កក5ដុំ Cut into small pieces. ហាន់ទូចៗ Stir the sausage in medium heat for 4 minutes. លីងសាច់ក្រក4នាទីក្នុងក្តៅមកភ្ជុំ Place them on a kitchen paper towel to drain out the oil. ចាក់នៅលើកណ្ដាស់ដើម្បីឲ្យបឺតខ្លាញ់ចេញ 3 eggs. ពងទា3គ្រាប់ Beat the egg whites and yolks until they are mixed together. វាយពងទាឲ្យលាយចូលគ្នា Turn up the heat to medium. Add 1 tablespoon of oil on a non-stick skillet. បើកភ្លើងទៅកម្ដៅមកភ្ជុំចាក់ខ្លាញ់មួយសាប់ព្រាបាយនៅលើខ្ទះ Wait 20 seconds, then pour the eggs. ចាំបន្តិចចាក់ពងទាចូល Spread the eggs evenly on the pan. វាយពងទាឲ្យស្មើលើខ្ទះ After 2 minutes, fold one side over. បន្ទាប់2នាទីត្រឡប់ពងទាគ្របលើគ្នា Turn it over after 1 minute. 1នាទីក្រោយមកត្រឡប់ពងទាទៅម្ខាងទៀត Leave on this side for 2 more minutes. Turn off the heat. ទុកពងទានៅខាងនេះ2នាទីហើយបិទភ្លើង Once it has cooled down, cut into strips. បន្ទាប់ពងទាត្រជាក់ហើយកាត់វែងៗ Cut the strips into square. បន្ទាប់ពីនឹងកាត់វាជ្រុងជ្រុង 13 pieces of raw shrimps. បង្គាឆៅ13គ្រាប់ Peel off the shells. Remove the dark dorsal vein if there is any. បកសម្បកចេញបើមានខ្សែខ្មៅយកចេញ Sprinkle 1 teaspoon of salt over the shrimps. រោយអំបិល1ស្លាបព្រាកាហ្វេនៅលើបង្គា Massage for 2 minutes to get rid of the slimes and odor. ច្របាច់2នាទីដើម្បីយកឆ្អាបអំបិលចេញ Rinse well 3 times in cold water to remove the salt. លាងក្នុងទឹកត្រជាក់3ដងដើម្បីយកអំបិលចេញ Use a kitchen paper towel to pat them dry before stir fry. យកកណ្ដាប់ដិតឲ្យស្ងួតមុននឹងចៀន 2 green onions. លឹកខ្ទឹម2ដើម Cut into slices. ហាន់ស្ដើងស្ដើង 1 garlic head. ខ្
ខ្ទឹមមួយដុំ Mince into small pieces. ហាន់ទូច Prepare the sauce. រៀបចំទឹកជ្រលក់ឆា There are 2 tablespoons of oyster sauce in this bowl. ក្នុងចាននេះមានទឹកអអៀង2ស្លាបព្រាបាយ Add rice cooking wine. ដាក់ស្រាធ្វើម្ហូប3ស្លាបព្រាបាយ Add chicken soup base with no MSG. ដាក់ស៊ុបមាន់1ស្លាបព្រាបាយអត់មានប៊ីចេងទេ Add light soy sauce. ទឹកស៊ីអ៊ីវស្រា2ស្លាបព្រាបាយ Add dark soy sauce. ទឹកស៊ីអ៊ីវខាប់1ស្លាបព្រាកាហ្វេ Add sugar. ស្ករស2ស្លាបព្រាកាហ្វេ Add sesame oil. ខ្លាញ់ល្ង1ស្លាបព្រាបាយ Add Yoshida's marinade sauce. ទឹកយូស៊ីដា2ស្លាបព្រាបាយ Mix it well. Set aside. កូរឲ្យល្អទុកមួយកន្លែង Combine the ingredients. ផ្សំគ្រឿងទាំងអស់ Take out the rice from the fridge. យកបាយចេញពីទូត្រជាក់ Dip the rice petal in water first to make it easy to separate the rice. យកវែកជ្រលក់ទឹកធ្វើអញ្ចឹងកុំឲ្យបាយជាប់វែកពេលយើងជ្រោយបាយ The rice should be firm, not mushy when combining with other ingredients. បាយនឹងចាំបាច់ឲ្យរឹងហើយមិនជ្រាយមុននឹងសំគ្រឿង Heat up the pan. Drizzle 3 tablespoons of oil. ឲ្យផ្ទះក្តៅមុននឹងចាក់ខ្លាញ់3ស្លាបព្រាបាយ Wait 20 seconds, then add shrimps. ចាំបន្តិចមុននឹងដាក់បង្គាចូល Cook each side in medium-low heat for 1 to 2 minutes. Once the color is pink, flip it. ចំអិនសងខាង1នាទីទៅ2នាទីក្នុងកម្ដៅមធ្យមទៅកម្ដៅទៀតពេលវាប្រែពណ៌ត្រឡប់ទៅម្ខាងទៀត Add 1 tablespoon of oil and minced garlic. Stir for 1 minute until fragrant. ថែមខ្លាញ់1ស្លាបព្រាបាយហើយដាក់ខ្ទឹមសចូលកូរ1នាទីដើម្បីឲ្យចេញក្លិន Pour 2 tablespoons of sauce over the shrimps to give them flavor. ចាក់ទឹកជ្រលក់ឆា2ស្លាបព្រាបាយនៅលើបង្គាដើម្បីឲ្យមានជាតិ 1 bag of peas and carrots. Defrost, rinse thoroughly, drain. សណ្តែកការ៉ុត1កញ្ចប់លាងឲ្យស្អាតទុកឲ្យស្រក់ទឹក Add peas and carrots. Toss again. ដាក់សណ្តែកការ៉ុតចូលឆាឲ្យសព្វ Add 3/4 of rice. Turn up the heat to medium-high. ដាក់បាយចូលខ្លះបើកភ្លើងទៅកម្ដៅមកភ្ជុំទៅកម្ដៅខ្ពស់ Toss quickly to combine the ingredients together. ឆាត្រឡប់ឲ្យលឿនដើម្បីឲ្យគ្រឿងក្រៅលាយចូលគ្នា 2 minutes later, 2នាទីក្រោយមក add the rest of rice. បន្ថែមបាយទាំងអស់ Add 2 more tablespoons of sauce. Toss again until it mixes with the rice. ថែមទឹកជ្រលក់ឆា2ស្លាបព្រាបាយកូរឲ្យសព្វដើម្បីឲ្យទឹកជ្រលក់ចូលជាតិបាយ Add the last 2 tablespoons of sauce. Use the remaining sauce for toppings if you like. បន្ថែមទឹកជ្រលក់2ស្លាបព្រាបាយចុងក្រោយទឹកជ្រលក់សល់អាចថែមពីលើពីយើងញ៉ាំបាយ Toss for 1 minute. ត្រឡប់1នាទី Add green onions. ដាក់លឹកខ្ទឹមចូល Add sausage. ដាក់សាច់ក្រក Add eggs. ដាក់ពងទា Toss again for 1 minute before turning off the heat. ត្រឡប់1នាទីមុននឹងបិទភ្លើង Cook time is 10 minutes. ពេលវេលាចម្អិន10នាទី Shrimp fried rice is now ready. When you are hungry, you can make it.
Thank you so much for dropping by. See you in the next episode. បាយឆាបង្គារួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនបើបងប្អូនឃ្លានអាចធ្វើញ៉ាំបានអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត